RVA in kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a lungdam huai mahmah hi. Deacon PV Joseph tawh holimna hong nei nung. Deacon PV Joseph pen August kha ni 6 ni in ah Italy panin ah Kawlgam cidam taka hong tung a, amah pen Jesuit ganhing panin ah, Kalay Diocese sung panin ah Topa suak ding thum lak panin ah khat a a kihel hi. Deacon, mipite theih dingin nang le nang nong kimaiset theih ding hia? Lungdam ei, kei pen ka min pen PV Joseph Cin Hang Mang in ah Buansing beh. Ka khualui pen Thalmual, tua kei pen ka neu lai pan pawlpi ah mah piang in ah Saint Mary pen ka biakinn in ah, ka pa min pen Paul Thang Lian Pau, ka nu min pen Veronica Cin Suan Niang. Tun ko teng pawlpi ah mah Sima Kuk khawng ah om lo. Deacon, tua ahih leh na ganhing min uh le na ganhingte i mate vision, mission cihte mipite theih ding nong hawmsawn thei dia? Ka ganhing min uh pen Society of Jesus, a tamzaw in pen Jesuit ganhing ci-in kithei zaw in ah, hih pen 1540 a Misiangtho Ignatius, Misiangtho Francis Xavier le Misiangtho Peter Faber, amau teng thum le a lawm teng guk vekpi in kua pha in ah, amau hih ganhing pen Italy ah poi in ah, ko i vision cih ciang pen a diakdiak ko i minthangna bel, nasepna pen education le spirituality in ah, tua pen a mission taktak pen hi le pen a kisam bangbang maw. Tun bang a tom gen leng bel a khatte education, pilna lam tawh minthang a zong, kha khatte pen spirituality minthang zong, kha khatte pen scientist te pen international zong, a tuamtuam tun bang a tawpna minthang bang le Jesuit Refugee Service hi gamtai, galna ha gamtai tuamtuam, gam tuamtuam ah Jesuit Refugee Service te khawng zong na tuamtuam sem, tua dan khawng in ah a kisapna mun ah ama i mun tawh kisai a na sem ci zong ni, tua tawh siadawte i phalna tawh, siadawte i deihsakna tawh, tua mun kituak a na sem. Tua hi leh Deacon, nang Deacon suakin Rome ah pilna va sin in ah, bang ciang va sin a, hih ciang tung na hiam cih leh, na neu a kipan hih ciang na tun theih nadingin ah, bangci danin pilna zong a, bangci danin sin to na hiam cih nong gen thei dia? 1998 kum a Kawlgam ah buaina i theih mah bang tua mun ah sang tom i kikhak in ah, tua ciang a Sia Kham Vai Lian hong nusiak in, aman ka pa kiang India na pai nuam na ci in ah, tua ciang ken zong neu lai ka ci a, kum 12 khawng bek pha in ah, aw ci pong a khiatna bangmah thei lo. Tua ciang India kum tampi tak, India pan a Salesian tawh om khawm, tua khit ciang a Montfort Branch te sang a kang in ah, tua ciang a Diocesan te kiang om, tua khit ciang sang khat ciang Franciscan te tawh om, tua dan a kum 18 bang India kum sung teng sang mun tuamtuam ah ka kah khit tak ciang a, tua ciang a Jesuit ganhingte tawh kimu kha, Jesuit Topa khat tawh, tua ciang Jesuit ganhing ah tua sang kah in ah, tua tomno a gen leng hi dan a mun tuamtuam, India mun tuamtuam kum 18 sung sang kah. Tua khit ciang a Rome ah kum 3 sung, Pontifical Gregorian University ah sang kah phei. Rome ah bang subject pen sin na hiam? Bang major subject la na hi ta? Rome ah pen, Rome ka paina bel pen bel Master in Philosophy zong sin kei in, tua ciang Bachelor of Philosophy, Bachelor of Social Work, tua tawh diploma tuamtuam tampi tak la, ka lak khit tak ciang a Rome ah ka sin pen bel hih siampi suakna maw, Sacred Theology tua sin a pai phei. Deacon, tua hi leh no Italy ah Deacon suak ci leng maw, mi bangzah suak a, Kawlgam pan mi bangzah kihel ci hong hawmsawn thei dia? Ko bel ka sang kahna uh a dena ka cihsa maw, Pontifical Gregorian University, tua bel sang naupang 10,000 kim pha inteh, tua lakah bel ko i Kawlgam pan pen Jesuit brother nih, Jesuit Topa khat tawh, tua ciang a i Kawlgam sisters, sang naupang nih le a dang teng bel i Kawlgam, a dang teng bel leitung mun tuamtuam gam 110 mun pan a sang kah in ah, tua kei kikhanpihte bel sang, brother 140 khawng pha inteh, tua bel, tua sungah bel kei khan a kipen kei kia bel Kawlgam pan in. Lungdam ei leh. Tua hi leh Deacon, nang a sawt lo in ah siampi suak ding, phungzi a suak ding hi ta ci leng, hih phungzi suak theih nadingin ah no i congregation, no i siampi gai ah kum bangzah ciang cipak mai ni in ah tan 10 hon khit tak ciangin ah kum bangzah sung bang sin kul a, bang pilna ciang neih kisam ahi hiam? Nong gen thei diam? A mun le gam tawh kisai in ah kei bang kei information pen tamzaw India sang kah kei ciangin a limlim in Jesuit Topa Siampi suak na om leng bang tan 10 kipan a tu dong tak hi lo a, tawm pen kum 15 bang za kah in teh, kum 15 pan 20 dong maw. Tua pen tan 10 pan a tuat leng a tawm pen 15 pan 20 za kah in teh. Tua hun sung teh amau pen pilna tuamtuam sin sak ding a, a tawm pen bachelor khat le nih, kei le master ngah ciang a pek siampi suaksak pan teh. Deacon, tua hi le hih Kawlgam uh cin mate, hih Pasian lamah na kipiak nadingin ah, a kipatna mate, Topa suahnopna lungsim cih na kipatna pen koi teng pan kipan mate, bangci nang i na khansan chet. Kei lunglutna siampi ka suak nading pen tia thau khan pan a kipan hi. Tua Topa te nung zui den in misa ei zong, misi khawng ciang zong tua ciang ka zuih ciangah Topa te nasep khawng ciang a thupi sa na. Tua hoih ka sak mahmah kei, ka phawk mahmah pen 97 kum a video thum in kai kei ve. Nambat khatna pen Titanic ka tua pan a, a tom dong gen pak leng Titanic ka i theih mah bang a, a pitek nu ka muh ciang a nuntakna pen bangzah ta tom hiam, i hoih bangzah ta hoih zong a tawpna i kha ding, i a ding pen a thupi pen Pasian zong i theih sak na. Nambat nih video ka muh pen Oscar Romero, tua siampite, mizawngte a ding huh, pawlpite a ding, tu laitak ei gam tawh kituak mun a tua video ket khat, tua zong phawkna a thumna video ket khat lim na pen The Mission Zatka, missionary Zatka in a tua teng thum panin siampi suakna lungsim hong pusak, tua kei Kawlgam uh cin Pasian nasepna hong maw, a utna pen tua i video teng thum lak pan tua lai bel kum 11 hong a pan na tawng bel, tua video ketna teng pan siampi suakna lungsim hong neisak. Tua le Deacon, nang in na neu a kipan pilna zongin hih Pasian nungzuih nopna lungsim tawh pilna na zonnate hamsatna tampi zong om kha thei ding ci leng, tuate lak pan a hamsa na sak deuh le bangci dan in ah tuate kantan in ah hih dan dinmun tung na hiam cih nong gen thei diam? Hih kum 15 sung ka training om lai, formation pai lai haksatna bel tampi tak om in ah, novitiate bang kum 2 ci leng, tua novitiate lai bang haksa ka sak masa pen pen silence, dai dide a om na, thunget hun cihte khawng a om pen mat khat, bang gai lut zong, brother ei zong, sister ei zong, tua i haksatna ken zong nei na, tua thungetna, silence prayer tua. A nihna pen haksa ka cih sak pen ko pilgrimage ci-in ah, tadawngsa bang a lamsiauhsak, ni 15 pan ni 20 dong pen lamsiauhsak, sum pen khat zong pia lo, tua nana tui ciang tua maw. Tua nante i lak kinaupang lai cin i kum 20 val bek pha in ah tua nan tui ciang ni. Tua khit ciang bel mun tuamtuam, sang tuamtuam i kah ciang a, amau i pau zong tawm vei kisin kha pah in ah, a mun tawh, amau i ngeina tawh kisin in ah tua, amau i ngeina theih ding, amau i mun theih ding pen, amau i yuya a lut ding pen haksa sa, tua dan a, tua bel Pasian upna tua bel, tua dan haksatna cih khawng tua ciang i, an nek tui dawn cih ciang mun khat pai leng tua i an, tua i ngeina i ca i zong, ka ci si tua pa ten amau i mun tawh kisai a na ne pah na hi pai ciang a, tua dan ciang pen ei a ding pen amau i ngeina lut ding pen haksa mahmah. Tua dan a tawpna Pasian upna tawh, inn sunga community a om siampi le brother te i upna tawh bel tua haksatnate bel tawmtawm in, bangci a, hong bei. A dang haksatna khat vei ciang sang kah tam in ah, sang voi khat man kiciang a dang kikahsak in ah, tua dang kikahsak ciang thadah ci mai ni, sang lai phi ding tam, lai sim ding tam ei ciang a, tua dang a thadahna zong zepna hi in ah, tua dang bel sim toto lai bel nuam in ah, tua dang bel tua sang na pang, ei sang kah i khop, sang kahpih lawmte bang ei sang a kum tampi tak nau zaw la khat vei ciang pen i kum tawh i lawmte tawh kibang lo in ah, tua zong haksatna mah sang kei a teh ciang maw. Tua hi leh tua dan haksatnate pen nang thungetna tawh maw bang mi a cianpiakna mi thuhilhna tawh maw bangci dan a kantan ci nong gen thei ding? Haksatna neih leng bel a tamzaw bel spiritual director om in ah, tua spiritual director te kiang nipi khat khat vei zong i haksat mahmah in ah tua gen phei spiritual mawhphelna dan bek lo mi pen spiritual direction tua amahte kiang gen khat vei ciang i lawm u le nau sanggamte kiang zong phone sep thei zong ah tua haksatna teng gen kik, ei kei zong ka lawm ka it ei zong kei sanga senior zong maw, sempite kiang na tua dan a spiritual direction dan lo na amah kiang pai in ah haksatnate gen khat vei ciang mission to initiative ong hilh le haksatnate bel ko journaling ah getsak den e, laibu ah nisim matan tin den tua dan a khong in ah tua pan a haksatnate zong tua pen ei tua in ah tua bek hi lo in ah hih haksatnate pen a thupi pen ei biak Pasian kiang gen ciang Topa Jesu in i lawm bang a hong ngai, ei haksatnate zong thei. Khat vei ciang kei haksatna pen ken Topa Jesu kiang khat vei ciang ka pai haksa. Ken kua kiang pai hiam cih leh Tonu kiang, ka nu, ka neu lai kipan ka nute tawh ka kikhen sak ai ciang ken ka nu a ta ding in ah kei i Tonu kiang pai den in ah Tonu kiang, Nu aw, na tapa i haksatna tua hi tua hi ci leng Tonu Maria kei haksatna teng hong ngai tawh kibang in ah khat vei ciang ka lungsim hong, bang ci a, kei haksatna teng hong kiamsak zaw Tonu kiang pai leng kei haksatna kei a tamzaw khat vei ciang Tonu itna tawh Tonu kiang pai zaw in ah khat vei ciang Topa Jesu kiang zong pai maw, tua dan a haksatna kei haksatna teng tua dan a phisin tek zaw. Dam ei le. Ken tua hi leh puantual na ngah khit ciang a mate hih pilna bek hi lo, puantual na ngah khit ciang a tuni ciang deacon na suak ciangin a mate nang i mission a sep khawng a om hia, tua a om leng ken le. Sangkah kawm a mission bang kipia hiam cih leh khangnote tawh a nasep ding a ka topate ka siampite in pia. India ka om lai bang cih leh All India Catholic University Federation, ICAF a kici tuate tawh kum tampi tak sem in ah tua kikal a zong Magis India te tawh sem. Tua mah bangin Kawlgam kong tung ciangin Kawlgam ah kum nih Regency hih ding a pai, Regency cih pen ko i practical training zong kici ko a gai dang ten. Tua hun lai pen Taunggyi Saint Aloysius Gonzaga philosophy le Manglai le na subject dang lai hi kum khat le lang bang tua kong sunga zong hih khangnote i program Jesu Youth Ministry a zong director semsak in ah Kawlgam buppi a ding tua ka sep khawm Magis Myanmar zong ko tua dan a pan in ah ko i sang naupangte zong ko i mun tuamtuam Kawlgam ah ko i ka huh theih in ah khangnote tawh na sem khawm in ah tua Taunggyi kum khat a lang ka Taunggyi a kitak ciang pen Yangon ah KPM Institute zong lai hilh ding a kha guk bang sawt tua sung teng khangno vive tawh kei experience ka nasep pen khangno vive tawh tam zaw in ah tua mah bang Italy ka tung ciang zong a siampi topate in zong khangno background, khangnote tawh nasem background ka neih manin khangnote tawh na semsak leng in ah tua kikal zong Jesuit Refugee Service, JRS te tawh zong na sem, tua kikal zong education lam tawh zong pai khawm in ah hih teng thum hi ta kei sep hi maw, khangno le education le refugee hi galtaite tua lam khawng sem sangkah kawm a tua dan a sangkah kawm a ka nasep tua teng hun te kei hong kipiak mission taktak maw, dang bel community a nasep tuamtuam bel om in ah vocation promotion cih te khawng zong Jesuit guide te a ding zong hi zel tua dan a i theih bangbang kei lam pan theih theih bangbang hi zel. Tua hi leh Deacon nang khangnote tawh na sem khawm a mun tuamtuam ah om kawikawi, nang i a tuih cong tawh kizui in ah ei khangnote a ding in ah thapiakna nei thei dia? Ka leita tana ah khangnote tawh bel na tam na sem nai lo in ah tua kei i muh tua kei i zak tawh ci leng na mat khat bang kei nom hiam ci leh na nasep peuhpeuh khat na siam dingin hanciam in bangbang nasep ei zong music lam ei zong social media lam ei zong puan khui ei zong puan na uan an uan ei zong na nasep khat peuhpeuh na siam dongin na thia le tu laitak i gam hoih lo tawh, tua i na siamna tawh pen, tua tawh sum zong na zang thei nu teh. Nambat nihna bang gen hiam, nuam hiam cih leh, upna zong kisam hi. A ci ciangin gam haksatna tawh, i mun haksatna tawh, kha lei ciang buaina i neih ciang pen en mun dangah a phia i zong sangah Pasian kiangah i pai ding. Ei pawlpi sungah gen leng bang en a va phia kong nei. A va phiana i pai ciangah beh ei kha ding bek hi lo na, ei lungsim a ding zong nopna pia ciangin ei sacrament i neihte pen hoihtak i zat theih nangin ngan thawn om hi. Nambat thumna bang gen nuam hiam cih leh kham theih guih theih tawh i kipelh theih ding pen thupi mahmah hi. Kei i lawm, ka i ei zong, ka sanggamte zong, kei i personal experience ahih leh mi tampi takin naupang i hong nusiat khin ei ciangah a dawn nai loten zong kisim sawm kei ni la, a dawn khinten zong a hih theih bangmah kipelh sawm ni. A diakdiakin hih thum teng i khangno, Kalay Tatana khangno omte a ding hong vaikhak nuam ning. Tua hi leh Deacon, Jesuit ka inn khawng a mate a lut nuam khangnote khawng om leh bangci dan a kizom ding, amau bangci om kan ding cih nong gen thei dia? Jesuit ka inn lut nuam tangval om a leh a tawm pen tan 10 hong kul in a, tan 10 hong khit tak ciangin, tua lawlaw sin Kawlgam ah bang hi leh, Taunggyi ah Formation House nei in a, tua kum 1 a kila kum 2 bang amau pen basic English training pia in a, tua khit ciangin amau a lut nop a leh pen tua mun ah novitiate nei in a, novitiate pen kum 2 sak a, novitiate man khit tak ciangin ko generate pai in a, generate pen kha ciang Manila, Philippines, a kila Indonesia kum 1, Manglai sin leuleu, Manglai zong pau dang mawk khat kisin leuleu. Tua khit ciangin philosophy kum 2 pan a kila kum 4 kahsak. Tua khit ciangin Kawlgam ah training regency nei in a, tua khit ciangin a dang tua kum 2 pan kum 3 a man khit tak ciangin theology kum 3 pan kum 4 kahsak. Tua teng a man khit tak ciangin higher studies in kahsak na, ban kahsak na. Tua teng khit ciangin siampi suahna na kan teh. Khangno khat Jesuit lut nop a leh, tu hun lai pen en social media kizang lai ciangin Facebook pan ei zong, Facebook page pen Myanmar Jesuits om in a, tua kei zong no i na theih, na sanggam, na lawmte zong na theih. Tun bang, ei zong mi pan Jesuit deacon thum om ci lo, sa lua siamte zong, tua teng tun na theih khat om zong, na sanggamten, ei zong sister te zong, kong sister te zong na ci, amau te zong thei kai te, ei kei zong, te na ka ci. Myanmar Jesuits page pan, Facebook page pan a zong a, na dot no ei zong, a dang page om, Magis Myanmar, MAGIS, Magis Myanmar, tua pan zong message khat zong le zong tua pan a ko om bangbang siampi zong, brother ei zong tua page a lianten no tawh contact thei no. Deacon, tua hi leh mate, tu nang deacon suak khin ta ci leng, Topa na suah nadingah kha bangzah sawt ding, koi tengah om ding mate, tua deacon le Topa na suah nading kikal ah bang teng sem ding cih nong gen thei dia? Ko Jesuit te paizia hi leh pen deacon suak zawh ni khat ei zong, nipi khat ei zong, kha khat, kha nih, kha thum ei zong tua pen siampi suak thei na, ahi hangin ko deacon ei zong mi thum in a, deacon te nih pen Manila sang kai na. Tun deacon Bosco Dim Khawm Thang, Saizang khua pan pen amah pen Taunggyi ah Tatana cia in a, a dang deacon Simon Kam Sian Muan, amah pen Khampat a man ni a Taunggyi cia. Kei pen Khalkha Tatana Tiphul khua maw, Our Lady of Lourdes ah Taunggyi cia in ding na. A beisa June kha, Khalkha Siadoh pa Rome ah meeting kah lai in, ko i ka siampipa te tawh kimu in a, tua Rome ah ka siampipa te le, tua ciangah zong Kawlgam ah ka siampi te tawh kimu in a, tua amah i sapna tawh kei pen Khalkha mission ah Taunggyi cia ni kum khat, kha khat, kha nih, kha thum ei zong maw, ei zong kum khat ei zong kigen thei lo na, Siadoh pa i phalna tawh, Siadoh pa i vaihawmna tawh tua na sem ni. Tua ciang pen ko teng thum, dena deacon te nih tawh, kei tawh, ko teng thum bel, ko hun hoih a le bel, ko teng thum Zomi maipa kei ciang zong Kalay Tatana sungah a lemna mun a maw, siampi suahna puai bawl nuam uh. Tua hi leh, deacon, tu nung deuh mahmah in a, social media, Facebook sungah group tuamtuam ah ki-share in a, nang Pope pa tawh kimu in a, hun zang khawm in Zo dial na hawhsakna khat mu in a, tua mipite i theih dingin ah bangci dan in ah ka khua na zing a, bangci dan in ah oksak thei na hiam, bang kikum nei guam cih nong gen thei dia? Pope Francis bel a khuazin sial gam tuamtuam a pai sial a, aman nai khat a kei leh nai nih bang Jesuit Topa le siampi le brother te tawh kimu in ah, Kawlgam ah hong pai a zong Pasian nunna tawh hun lai san khat hong na pia kha in ah tua hun lai zong maw. Tua ciangin Rome ah ka sang kah ciang pen, ka sang kah lai pen tua ko pen Myanmar Catholic Community group nei in ah tua lak pan pen siampi le sister te le brother te kipawlna, brother te bel tam vet lo in ah tua kipawlna kei pen vice president ang kikoih in ah tua hun lai gam hoih lo tawh kituak in ah ni khat Pope kiang lai ka khang leh, Pope in hong dawng in ah tua ciang a tua pan a Pope tawh kithei zaw ci mai ni. Pope kiang amah tawh Kawlgam a ding misa na neihsak thei hiam ci in ah aman aw ci in ah May kha 16, kum 2011 i Saint Peter's Basilica pen Kawlgam mite a ding i tan maw. A ko mi 200 val pha in ah mi siangtho Peter i biakinn, leitung a biakinn gun pen Saint Peter's Basilica misa nei a tua neih ding a kipan Pope tawh ken pen amah tawh kizang mai secretary te tawh contact nei in ah tua pan a mun tuamtuam, mun tuamtuam ah amah pen Pasian na tawh ci mai ni, kimu zelzel maw. Kimu zelzel. A diakdiak i Kawlgam thungetna ngei zong maw, aman i Kawlgam ah hong hi, hong phawk dek ei ciang a tua thu teng tawh sai in tua ciang tua a nunung bel ka ciah ma in ah ken zong hun ka ngah sung teng ci in ah Kawlgam ah pai lai in zong ka kuan lai san piak ei ciang tun bel zo dial pen lo in ci in ah tua biakna tawh ken bel mi share ding a zong um a kei na kei personal Facebook ka share na tawh pen mi na share ngeingai na tawh na bel a kithei zaw hi na. Bang le bang le Pope ka muh ciang pen, ka gen na Kawlgam mah pen sim, ei a ding Pope, ei a ding a lian pen le Christian te i makaipi penpen i ciang Topa Jesu nungzui lakah i a ding le Vicar of Christ i ciang maw. Amah i thupha tawh zong Kawlgam thupha, amah i thungetna le thupha zong Kawlgam ah i gam hoih semsem na tua hi ka kei nget maw. Gam kimu ciang. Ngei lungdam peuhmah ing. RVA a en nu le pa u le naute, tuni Deacon PV Joseph tawh holimna nuamtakin ah man thei i hih mah bangin ah i biak Pasian tungah zong i lungdam, ama tungah zong i lungdam hi. Mailam hun ah zong ama i thugente i nuntakna ah i nuntakpih tek nadingin ah zong tha hong pia nuam ing. A sawt lo in ah Deacon PV Joseph pen siampi suak ding ahih mah bangin ah ama siampi suah nading ah hoihtakin ah hun nuamtakin ah zat theih nadingin ah Topa'n thupha piak nadingin ah i omna ciat ah thu ngiatsak tek ni. Ka lungdam.